Bacheni befwe utsi baba bacheni bali khukhubona. Baloleleli. Bamoki. Mukhwasi lulimi. Bamoki. Baloleleli baba bajulizi. Ba kale baboni. Mbaru baba bakhomele. Baboni niye khuba ni tsimoni tsimbofu tsibili. Bona baboni. Bona bakhole baboni. Aha, Ari shitufu niyo shili. Shitufu niye bamoki. Khubanga mbawo unyala khubona nga wakhumoka ta. Bona bachilolelela. Aha, washekelele esho. Bona chilolelela. Ta bamoki. Kale mukhasi wanje ulesonga. Aha. Ari buli subela khu Mukhotso Files, Mukhotso Comedy, uli ni khumina kha khakhade khali musonda amwo, notification khakhola khari Ling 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 ling. Khari ngilingili. Giling giling giling. Isho Giling giling giling. Isho sheba monko. Isho shide shiba sheba monko. Nishe bachisu. Kholamo mbusena khubole nda isho sheba nayo. Giling giling giling. Yebe kengera ye khugali. Eh? Mulu China. Eyo eyo isho shide sheba China sho. Aha, ahandi. Khaliwo kheyanga achikho nani? Okha deputy. Khe mu office ya deputy ekho. Khamwane khutsa khulya. Aa, kasakhola ari ari ne watiya omundu ibulafu khapile shikhalu ta esomelo. Omanya ori mwawe. Bindu byo bindu soma, soma buli shindu nashitabulakho. Khwasa wakanikha esomelo nashebolela shikumbe sicha wakanikha luzungu. Baimbwe nawunya mukhanwa. Bayaye. Ah! Luzungu bali bene luzungu lubale bali be luzungu lulwakhupisa abana befu choba luzungu bangupa nga bakhupa mumarano mumarano ke kamabeka akaka mumarano ngonyala ni khwiyakala ta lutsa busa khunaye wafwana embitsi ilwala putu khwitikiyi watandikha ru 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 burafu burafu wolayo kumukhono ekwolayo. Lwekhuba nuloma ori fwesi wasomela nuloma ori lumukhosho wayitsa khumukongo muluzungu unyala ta. Paka elo ni Paka nuloma ori lichola kamatiki karambatsaka. Teacher, this one English no lumasaba bakhukwarisa shikumba ari angolobe khusoma babe khushikumba asho baba bakhupa mulukhanu mulukhanu mulu babasi akarikari kumukongo esi kumukhono kukhola tawe ayi bakhupisa khakalitusi. Ate onyowa khwinama no. Winama bali bikhutsa ne anyway esubile nende bikumba byesomelo bye luzungu bali vernacular speakers. Inywe babuwakho. Byawawo bindu byo aa khundi khwikisa abana khukanikha lumasa. Ate mbuka babwatsika bikumba bilala bichafu bilala bino bye khasolo bino tsibye tsinyeni tsindala. Khakhasi khakhimbi bichere khabotokhela. Khatractor. Khatractor bakhwesa cho. Shikuma she khatractor ate shasitowa shilimo mbambi kilo tsibili tsimbufu. Wafwara busa wafwara busa ni lichochi mumilo omu lichochi balebe. Ate kata omenya oli nasho. Wamanyanga eliwo ebindu bilala bizibu khukanikha muluzungu. Eh? Otsiye otsiye mangu akola mubwangelo byesi otsiye otuyileyo ta baikanikha muluzungu. Ari uchikanikha orye? You go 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 quickly quickly go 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 And go. which I went this is not available. Eh? Which I went is not available. Lwaki? Wawo era luzungu aba kale mukhwasanjula esonga. Nera nera lushikutambisa Ta? wa wa wamala wamala khusoma ne luzungu lushikutambisa. Area yeno inachikhwesele neno niye ilyambi network. Uhu Manya tsalilwanila ari saa tsi. Ibanga oshili isomelo alamendi iliwo engabi manya aburangisi wokheke. Ya mukhasi khare lera khandu khuluzungu kakanikhe. Ndewakhimanyaga abandu bamanyile nabi luzungu ibali ni siringi ta. Bisia byesi bapa nabi tsimbokho byabatsaka khu vernacular speakers. Nga bya isomelo yaloba byengila mu business niyo bicontrolling economy. Eh, la shitufu mukhasi wakhubira ta. Era bwanyowatsaka esomelo mukhwasinga nenkubola esawa iyiya. Lwa mukhasi ndolera omusiyayo oyo oyoyo. Saa tsi ali kumwinyawo ta. Ali Yo. uwubonayo. Yuyu. Ate omusiyayu uyu Eh. kamazima kene shikanikho omusiyayu niyo niyo batwela babatsaka bachesi. Eh. Bachesi nasa akulisa bwesele. Ya mukhasi. Hey! Mukhasi imbala ne. Ata shibala shiba shiryo ababatsaka bachesi Saa tsi. biyiya arabiyiyatsaka esomelo bali kamapesa so bulamu bwe shibala bufwana buryo ere okhabatsakawo wabona mukhwasise semuwasise niyo anyowatsaka esomelo ubona niyiyani sendi ubola shemanyile. Tsimberenge. Hey, nanyowatsaka sesomelo ilo sesabe teacher ali mungonamo ninayo ilo teacher esamile aloma 1 plus 1 namulome 11. Eh. Aba musiru mukhasi. Wangu pari 2 namulome prove 1 plus 1 bari amba ndwela okatekho ndwela tsiba tsinga 2. Tsiba 11 ndwela wareno ndwela tsiba tsinga. Awubona ta. Basenye mbu bambala sa ebindu nywe. So, mm. ni mukhwasi. Iliwo eshindu wali ade nawe khukhubona. Iliwo eshindu uli ni kamapesa neshindu shishizibu khuba nasho. Khatambala. Mukhwasi wachimanya fwe basetsa khuli ni bunafu bwe khuba ni khatambala. Unyala waba wakwarire ingato ye chimitwalo likhumi, kwarire isuti indayi inyene nga oli ni khatambala ta. Khwasi khatambala khanje khasituyila bakhasi ta bakhasi. Eeh bakhasi ni bindu bye batala khuba nabyo bundu butinitini ibwo. Bakhasi baba nabwo nabi butinitini. Ate omusani omukhulu nga ese mbe ni khatambala. Aha. Ela onyala wamutiyanga lukano wasimula obona sa mbu Excuse me. Excuse me. Mwikosowa lye koti Shiyanyaba khukana akhundu luchesi lwatandikha khukhwikha khundulo okho, bola mbu yeah, yeah, things are hard, things are hard, you know, yeah. Ne akhwisimulila munana mulubabasi mwe kumukhono omumu mulubabasi alala. Mungoro mungoro. Eh, oba khamila khamila amolu ah, ah. Nenga wakwarire ikoti atwela wamusamingila apari mitwalo ana, ewe oba tawe eh. Amala wayusa khakhono kha enono ari, nolwande eneno ari. Shichila obona ese embonga ta. Mukhwasi khatambala khamukasa shi? Mbu khatambala luchesi molumu, so bindu bitintini ebyo byesi khurambisa khatambala. Bakhene khe ibeyi injekhe, ari kha. Khakhuwambisa butoro. Khakhuwambisa butoro. Unyala ati ena omundu omukhulu mwene omusani wakwarire ingato ya mitwalo asatu nenga isokisi ilimo kumwanya. Isokisi nga yamwambisa butoro khukula. Mukhasi obundu butitini ibwo. Mukhasi. Eh. Shichila obona obundu butintini ibwo bulimo ni bukondomu, kondomu natsyo tsitsila mubundu butintini ibwo. Kondomu nayo tsitsamo. Bindu butintini, ni kondomu nayo ilimo. Shoma shili Shichila obona ikondomu, yabanga khutsa khukula ikondomu atayi wo, ne akhwa aba aleyi khulwe khubanga ukhubona ori nekhwikomba bubwangu khufura khutsiyela tsotsa khurera ade ningafu uti bulesa bwaweyi. Ngafu khuchichesa nabi ingafu wachilila aleyi khutsa khunywa ametsi ta bula bulesa bwawe eyo. Mbu shichila omuchesi obwa engafu ano ambi. So khutsa khukula ikondomu yakobula bindu ubeye muyesi wengiye mukhabesemu hano ah kumubili kumwene kukhilabilile. Kwamilisile.